Hej, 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 witam was moi drodzy w piękny, przepiękny, słoneczny dzień. Ja jestem Niklaus, a to jest gra, która przez 3 dni na Steamie zarobiła roztojmili 11 milionów dolarów, czyli PlayerUnknown's Battleground, czyli w mojej opinii już na ten moment killer gry H1Z1, w którą przegrałem, no tak, pi razy oko z 1100 godzin, także bez większych sukcesów, ale mniej więcej wiem, o co tam się rozchodzi. Moi drodzy, ogrywam tą grę sobie od... Kiedy ona wyszła w sumie parę dni temu, od 3 dni ją ogrywam sobie na streamach. Zrobimy tutaj sobie w ogóle jakieś może openingi czy coś, bo tutaj mamy skrzynki, mamy tutaj pieniądze zarobione przeze mnie, także sobie po prostu tu otwórzmy. I teraz gdzie to się... Czekajcie. Received rewards, a gdzie się te nagrody odbiera? Dobra, wydam wszystkie pieniądze. Fail to received. Tu są te skrzynki. Dobra. Crate opened. Dostaliśmy co? Rękawiczki jakieś. Otwieramy następną. Co mamy, moi drodzy? Short. O, koszula. Elegancko będę, dobra. To jest takie gówno, ale wiecie, to jest może ten. I rękawiczki bez palców. No, teraz wyglądam profesjonalnie, dobra. Bez zbędnego dupcenia dołączamy do meczu. Dołącza gra na szczęście szybko. Dużo ludzi gra. I powiem wam naprawdę, jest mega duży potencjał w tym. Zaraz jak dołączymy do gry, to wam wypunktuję przede wszystkim, jakie są zalety ponad H1Z1, które już muszę wam szczerze powiedzieć, trochę mi zbrzydło, bo ile można. I do tego jeszcze, co jest takie niezbyt fajne, to, że po prostu w H1Z1, jeżeli są jakieś zmiany wprowadzane, to są to przeważnie zmiany tego typu, których tak naprawdę nie widzicie gdzieś gołym okiem. No największą zmianą była ta zmiana mapy i tak dalej, wiadomo. Ale jeżeli chodzi o grafikę, jeżeli chodzi o mechanikę, o tego typu rzeczy, to tutaj ta produkcja już bije H1 po prostu na głowę i zaraz sobie zresztą zobaczycie. Na początku tutaj dołączamy do takiej jakby, tej takiej poczekalni, tak jak w H1Z1 było Ebola Room. Tutaj to wygląda podobnie. Już słyszycie, że się zaczyna wesoło. O, gra się nam ładuje, mamy 30 sekund na rozpoczęcie. W meczu mniej więcej bierze udział do 100 graczy, 90-100 graczy. Gra działa, moi drodzy, na silniku na jakiejś dość zaawansowanej wersji CryEngine'a, także wygląda naprawdę ładnie. W porównaniu do H1 wręcz szokująco ładnie. Zaraz się pojawimy w samolocie, ja mam włączoną komunikację głosową, także to, co tam usłyszycie, może być szokujące dla was. Mam nadzieję, że mi się uda pokazać wam kawałek meczu i mechaniki i generalnie jak to wygląda, żebyście mogli wiedzieć, czym to się je. I jest fajna woda, a woda, jak wiadomo, w grach jest mega ważna. O, no i lecimy. Lecimy sobie samolotem, czyli początek podobny jak w Battle Royale w Armie. Mamy tutaj mapę. Mapa jest całkiem duża, nie wiem jak to w porównaniu do H1 wypada, no widzicie, jest spora. Możemy sobie zobaczyć, jak to wygląda w środku samolotu. Tutaj panowie czekają na akcję, nawet bez jakichś burt szczególnych. Nie ma krzyków i wulgaryzmów. Dobra, my sobie polecimy trochę dalej, żeby nie skakać tutaj razem ze wszystkimi. O, widzicie, oni już pomału wylatują. O, pyk, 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 ja sobie jeszcze chwilę wyczekam. I gdzieś tutaj, żeby się fajnie nad jakieś budynki akurat... Dobra, myk. I moi drodzy, lecimy. No zaczyna się typowo Battle Royale'owo, jak to w H1, czy też w tym Battle Royale'u w Armie. Gra trochę przycina, bo ma ona jeszcze sporo takich problemów optymalizacyjnych, szczególnie jak chodzi o renderowanie budowli. To jak się wchodzi po prostu do takiego jednego tutaj większego miasta, to FPS-y strasznie lecą w dół, ale też nie można zapominać, że gra graficznie jest dość zaawansowana. Także raczej tu bym z mocniejszym sprzętem podchodził. Są trochę problemy z takim wczytywaniem się tekstur na początku, ale wiecie, to jest bolączka dużej ilości silników graficznych. No i lecą tutaj panowie obok mnie. Bardzo mnie to nie cieszy, bo to może być mega krótki mecz, a ja bym chciał wam coś fajnego pokazać. Chciałbym wam pokazać fajne akcje jakieś. Dobra, ląduj, on tu strasznie tą fazę ostatnią przedłuża. Zabrzmiało jakoś tak teraz pod tekstem. Ostatnią fazę czasem warto przedłużać, ale nieważne. Dobra, wpadamy szybko, zbieramy broń, bo to wiadomo jak w H1. Trzeba już mieć broń, bo tu zaraz wpadną, zaraz mogą wpaść źli ludzie i nam zrobić ała.
Dobra, nic tutaj nie mamy ciekawego. Jakieś bugi takie się tu pojawiają graficzne momentami. Widzicie jakieś takie migające tekstury? Nie wiem czemu się tak dzieje. Może mi się komp pali. Ale wolałbym nie. Dobra, hełm. No wiecie, to jest... Zasady przetrwania są mega podobne jak w H1 i generalnie we wszystkich tego typu grach. Dobrze, zaraz wam wytłumaczę, czym to się na dłuższą metę różni. Słuchajcie, zbieramy sobie wyposażenie. Tutaj mamy ekwipunek nasz. Nie ma czegoś takiego jak shredowanie, nie ma craftowania tutaj, jak w H1 na przykład bandaży i tak dalej, ale moi drodzy, za to mamy dodatki do broni. Możemy sobie na przykład, o widzicie, powiększony magazynek, mamy jakieś tłumiki, mamy celowniki, mamy chwyty, tego typu rzeczy. Tutaj oczywiście potrzebujemy znaleźć plecak. Tu mamy paliwo, ale nie mamy auta, także na razie nam to jest niepotrzebne zupełnie. Czy to jest plecak? Nie, to jest maska gazowa. Maska gazowa na razie... Jezu, jak ja wyglądam. Maska gazowa na razie zupełnie do niczego się nie przydaje. Ale weźmiemy, bo wyglądamy w niej groźniej. Dobra. Zobaczymy, co mamy tutaj. Ja wolę z pierwszej osoby do pomieszczeń włazić. I jest plecak. Przedmioty mają poziomy. Widzicie, plecak poziomu drugiego. To oczywiście od tego zależy pojemność tego typu rzeczy. Czy wytrzymałość, jeżeli podnosimy kamizelkę, albo hełm, albo kask. Ja mam akurat poziomu trzeciego hełm. To jest hełm najmocniejszy. Mamy tryby ognia, automatyczny, pojedynczy. Się dupczą tekstury, nie wiem czemu. Jeszcze takiego problemu nigdy nie miałem, ale to widocznie jest jakiś bug od serwera. No, chyba że pali mi się karta graficzna. W dalszym ciągu jest taka opcja. Dobra, to spodnie sobie weźmiemy. I tak, słuchajcie, mamy trzecią osobę, mamy pierwszą osobę. Mamy dwa tryby celowania, taki jakby bardziej skupiony i przymierzanie do oka przez przyrządy celownicze. Tak samo z perspektywy trzeciej osoby, przytrzymując zbliżamy, klikając celujemy przez przedmioty, możemy kucać, możemy się czołgać, wtedy postać wykonuje taki fajny pad. W ogóle całkiem spoko są te animacje wszystkie przy czołganiu i tak dalej. O wiele więcej tych animacji jest niż w H1. Możemy się wychylać w prawo, w lewo, także spoko opcje. Są pojazdy. O, nawet wam pokażę. Tutaj mamy ułaza. Mamy oprócz tego jeszcze dacie, buggy, a do poruszania się po wodzie mamy motorówkę. Także jest to spoko. I rodzajów broni też jest dość dużo, o wiele więcej niż w H1Z1. Ja tu właśnie będę się starał porównywać do H1Z1. O, ten serwer jest jakiś, widzę, że coś są problemy z serwerem, widzicie? Mnie laguje, coś przerzuca. No tak się zdarza, wiecie, to jest... Pamiętajcie, że to jest Early Access. Ta gra kosztuje w tym momencie jakieś 100 zł z hakiem. Ja za nią dałem chyba 108 czy 112 zł. Czy to jest duża cena? Według mnie niekoniecznie. No wiecie, no nie jest to cena tam 250 zł. Czyli pełna cena gier, powiedzmy AAA, które wyłażą. Ale jeżeli byście pytali, czy warto, to powiem wam, że warto. Szczególnie jeśli... No nie mogę nawet wyjść z auta. Jeżeli lubicie takie klimaty właśnie a la H1Z1. To, że tu się takie rzeczy dzieją, to nie zwracajcie aż tak na to uwagi. Bo takie lagi... Czekajcie, ja zobaczę, czy może mi się coś pobiera w tle, czy coś takiego. Nie, po prostu trafiliśmy na jakiś nieszczęśliwy serwer. Albo może są jakieś na serwerach robione... wiecie, jak to się mówi. Jakiś maintains czy coś. Jakieś się sprowadzają... O kurde! No powiem wam, na taką skalę to jeszcze nie miałem. Takiego zlagowania aż. Ale dobra, jakoś może nam się... Jakoś może to się... Dzieją się szatańskie rzeczy. Ciężko się ruszać. Jeżeli tak będzie dalej, to sobie po prostu na inny serwer pójdziemy. Bo chciałbym wam jeszcze kilka rzeczy pokazać. Dobra, wiecie co? Wyjdziemy do lobby, ja wam pokażę po prostu inny serwer, bo tutaj widzę, że po prostu lagi nas pokonały na tym konkretnym serwerze. Ja się tylko upewnię, czy ja na pewno się łączę do Europy, żeby były jak najniższe pingi, ale chyba tak. EU serwer solo, dobra, play. To będzie moment. Także no, jakie są zasady? No, zasady są takie jak w każdym Battle Royalu, czyli żeby przetrwać i być ostatnim, który przeżył. No i przy okazji, jeżeli chcemy sobie nabić punkty, to oczywiście zabijanie przeciwników. Strefa, to wam zaraz pokażę, jak będziemy już w grze. Strefa się zawęża. Oj, już będziemy się za minutę łączyć. Strefa się zawęża, nie ma tutaj gazu, takiego jak był w H1 na przykład, tylko jest to rozwiązane tak, że po prostu jest taka
jakby to powiedzieć, idzie taka ściana prądu takiego, jakby to jest tak pokazane. Jakieś tam takie błyskające są, takie prądowe rozbłyski i to po prostu zamyka strefę, bo domyślacie się, że jeżeli byłby tutaj w tej grze gaz, tak samo jak w H1Z1, to byłoby to oczywiście przez twórców i przez graczy uważane za jakiś może plagiat, jakieś po prostu odgapianie, a że po prostu, żeby tego nie robić tak, że strefa nas zabija sama z siebie, to zrobili tu jakiś taki motyw, że jakiś taki prąd idzie. Nie wiem, jak to jest wyjaśnione, prawdopodobnie nikt się nad tym nie zastanawia, także i my też się nad tym nie zastanawiajmy. Szczególnie to nie jest tutaj najważniejsze. Dobra, teraz będziemy w grze. Tutaj jest, można się postrzelać w tym lobby, można się porzucać mołotowami. No i tak to wygląda. Jeżeli chodzi o feeling strzelania, to jest on podobny do... Kurczę, w sumie ciężko powiedzieć. Nie ma hitmarkerów, ale jeżeli trafiamy przeciwnika, to z niego się robią takie duże rozbryzgi krwi. I po prostu wiemy wtedy bez problemu, że go trafiliśmy. Można nurkować, jak widać. Można pływać. Produkcja rozbudowana. Bardzo ładna woda. Ładniejsza niż w Watch Dogsach na pewno. Pozdro dla kumatych. Dobra, lecimy. Oby na tym serwerze było szczęśliwiej trochę. Ktoś wszedł do samolotu paląc się. Tu są w ogóle jakieś takie dziwne bugi, często graficzne. Dobra, spróbujemy. No i tutaj jak widać dyskusje trwają. Spróbujemy tutaj przy tej antenie sobie wylecieć. Drop me AWP. Uwaga. No, pyk. Dobra, i ciśniemy na dół na pełnej prędkości. Widzę, że nie ja jedyny tutaj próbuję wylądować. Miejmy nadzieję, że coś pożyje. Chciałbym wam chociaż jakąś strzelaninę może z jedną pokazać. Ale no właśnie, wpadajcie na streamy, moi drodzy, bo ja tą grę ogrywam na streamach od kiedy ją kupiłem. Czyli już trzeci dzień bez przerwy, bo po prostu jest fajne. Oczywiście możemy grać w duo, tak samo jak w H1 możemy grać w teamie kilkuosobowym. Jak gramy w dwójkach albo w teamie, to możemy się reanimować, jeżeli zostajemy ranni, także nie umieramy od razu, mamy tak jakby drugą szansę jeszcze. Jest spectate, jest też tryb obserwatora, czego bardzo na przykład brakowało mi w H1Z1 zawsze, że jak żeśmy deadnęli, to po prostu nie było szansy już obserwować tego, co robi nasz kolega, co eliminowało tą grę, wiecie, z grona gier, że tak powiem, jakichś takich esportowych w ogóle, no bo nie było żadnego trybu tego typu. Dobra, mamy bardzo fajną broń. Czekajcie, to jest plecak poziomu drugiego, to też, dobra. Bardzo fajna broń, MK416. Widzę, że te bugi w teksturach coś nie zniknęły. Nie wiem, czy oni wydali jakąś łatkę, która coś zdupiła, czy mi się po prostu pali karta graficzna, ale nigdy wcześniej tego nie doświadczyłem. Może to coś przez OBS-a też. Nie wiem, czemu tak to wygląda. Mam nadzieję, że nie spali mi się komp. Raz jak leciałem w samolocie i tam było pełno płonących ludzi, to mi się komputer zrestartował. Nie wytrzymał tego napięcia. Dobra, broń mamy fajną, bo widzicie, nawet jest taki spoko efekt głębi. Że graficznie tu jest wszystko bardzo ok. To oczywiście nie są max detale, bo mój komputer nie jest aż tak mocarny, żeby wytrzymać tutaj nagrywanie, streamowanie i jeszcze, wiecie, jeszcze ogarniać płynność. Dobra, spróbujemy tu sobie zejść jakoś w miarę tak, żeby nie kojfnąć. Czy jesteśmy w strefie? Tutaj widzimy strefę. Ona się pomniejsza, w prawym rogu nad mapą mamy czas. Mamy jeszcze 4 minuty 40, także całkiem dużo, tu już mi spadło HP. Leczyć się możemy poprzez bandaże, którymi jednak nie doleczymy się do końca, przez apteczki, zestawy leczące, napoje energetyczne... O kurwa. Przepraszam, że zakląłem. Ale to nie do końca tak miało wyglądać, wiecie. Bym się nie zdziwił, jakbym tu kojfnął zaraz od spadania po prostu. Dobra. Musimy coś O cholera. O cholera. No to trochę się wdupczyłem. Moi drodzy, do 3 razy sztuka. Nie jesteśmy tutaj, żebym ja się chwalił skillem. Tylko jesteśmy tutaj, żebym wam opowiedział o fajnej nowej grze. Jak chcecie zobaczyć skilla, to wpadajcie na Twitcha.
Twitch TV /Niklaus. Ja tam streamuję codziennie. Tam możecie followa zostawić i wpadać. Bo ja tam streamuję i tam gram. I gram lepiej jak teraz. Bo teraz robię merytoryczny materiał na YouTube'a. Co mi się ostatnio zdarza rzadko, bo jestem rozleniwiony. Ale docencie ten fakt. Dobra, teraz pójdzie lepiej, nic się nie przejmujcie. Zaraz wam pokażę, o co kaman. Możecie napisać w komentarzu w ogóle, jeżeli ktoś tą grę testuje na jakiejś, powiedzmy, słabszej konfiguracji sprzętowej, jak to wam idzie, bo ona ma to do siebie, że momentami działa... Golas. Momentami działa Bella fantastycznie, a momentami działa mega słabo. No wiecie, jak to tego typu gry. Mam nadzieję, że będą do tego regularnie wychodziły aktualizacje, regularnie będą wyłaziły łatki i będzie można się fajnie bawić. Bo naprawdę, jak mówię, potencjał jest duży. Może w przyszłości jakieś nowe tryby nas tutaj uraczą, może tego typu motywy. W ogóle walka na pięści jest bardzo zabójcza w porównaniu do H1. 4-5 szlagów w kładzie faceta. Także jakbyście wylądowali i nie mieli broni, to warto walczyć wręcz. Ja sobie okładam do lasa. O, jakiś w masce pan. Chodź się ciulać. Dobra, lecimy. Wszyscy skupieni. W każdym meczu lecimy z innej strony mapy. Eboli bez zmian. Eboli, ebola. Shut up. Dobra, ja bym tu sobie wyskoczył. I poleciał tam na te domki, jakby mi się udało może. Może tak. Może tak. Mam nadzieję, że mi nie wyjdzie godzinny materiał. Chociaż ostatnio zdarzało mi się i 2-godzinne wrzucać. Za wielki szacunek dla ludzi, którzy je oglądają. Dzięki. Właśnie dzisiaj wychodzi The Walking Dead. Czy dzisiaj, nie wiem kiedy to oglądacie. Dzisiaj jest 27? Tak? 28 marca. Dobra, kołujemy. Chcecie szybciej wylądować, to najlepiej kołować. I myk. Lecimy. W ogóle akcja tej gry się dzieje gdzieś na wschodzie. Tutaj niektóre są te... też wzorowane w ogóle momentami na Prypeci, na Ukrainie. Kurde, nie wiem co to za takie teksty wyskakują, takie te tulingsy. Aby się karta przegrzewała czy coś. A nawet zminimalizuję i w tym momencie wam powiem, jaka jest temperatura. Czekajcie, na karcie. Czy to może być coś od tego? No, na procku 50. Czyli jak najbardziej normalnie. A ile na karcie graficznej? Wiecie co, to też jest kwestia, że pod tą grę nie ma sterowników jeszcze. Także... kurde, nie wiem miałem jakiś fajny program do sprawdzania temperatury. Core Temp nie. CPU też jest spoko. Dobra, nieważne. Mam nadzieję, że to nie jest problem jakiś z moją kartą. Chociaż może być. Tego się boję trochę. Takie dziwne. Ale zauważcie, że to się dzieje tylko w pomieszczeniach. Dobra, tym się zainteresuję później. Nic nie było. Zobaczmy tutaj. Ale plecak jest, to jest ważne. Jak w każdym... O, kałaszek. Dobrze. O, cholera jasna, cholera jasna, cholera jasna, cholera jasna, cholera jasna, cholera jasna. Czy ktoś go widział?
Jedyna rzecz, co mnie może ocalić, to są tak zwane szybkie palce. No, pozdro dla kumatych. Nie zdążyłem podnieść amunicji do tego kałacha. Action! Patrzcie. Tu w łeb dostał, tu ten. Piękne, bella. Mua, mua. To jest akcja. Moi drodzy, dosłownie za suba i za łapkę w górę. Wyszło zawodowo. I nawet mam już amunicję do kałacha. Dzięki! Aż się ze wstydu stracił. Jesteśmy w strefie bombardowania. Czerwony placek to jest strefa bombardowania. Jak się domyślacie, lepiej żebyśmy w niej nie byli. No bo spadną nam bomby na głowę i zginiemy. Tak to właśnie wygląda. Tutaj chyba jeszcze nie byłem, a przydałby mi się jakiś kask. Także widzicie, nawet jak... Ulala! Nawet jak wróg ma przewagę, że tak powiem... w jakości uzbrojenia, to skill szybkie palce mogą uratować życie. Dobra. Dużo fajnej amunicji. Bardzo chętnie, już nie mam miejsca. Tutaj M16 się udało znaleźć. No i zaczęły spadać bomby. Pokazałbym wam to. O. Dobra. Idę się schować, bo coraz bliżej. Mam nadzieję, że jak jestem w domu, to one mi nie mogą nic zrobić. Chociaż nie sprawdzałem tego jeszcze na własnej skórze. Podleczymy się trochę bandażem. Tu sobie możemy jakieś... dodatki mamy, ale żaden z nich nie pasuje do broni. Dobra, mamy kamizelę, czyli trochę więcej nam się zrobiło miejsca. Mamy lunetę. Znaczy to jest w sumie ACOG, tak zwany. ACOG scope. Dobra, nie chciałbym przedłużać. Chciałbym zginąć w jakiejś fajnej akcji przynajmniej. Bo już wszystko, co chciałem powiedzieć, to wam powiedziałem. No i dalej to gramy jak... we wszystkie... To nie jest ta fajna akcja, w której chciałem zginąć. Ale gdybym się... Nie ma oznaczenia żadnego kompletnie, skąd strzela do nas przeciwnik. Także jak strzelałem, to trochę takiego zajoba można dostać. No. Dobra. Nie byliśmy tutaj, żeby chwalić się skillem. Byłem tylko, żeby was poinformować, że jest taka fajna gra jak Players Unknown Battleground. Ja do tej gry nawet mam swój własny reflink na G2, a to jakby ktoś chciał sobie kupić, to ja wam go wrzucę pod ten film. Naprawdę fajne, także wpadajcie na streamy oglądać. Jeżeli wam się podobał materiał, dowiedzieliście się coś nowego, jakieś informacje, to zostawcie łapę w górę. Zapraszam was na fanpage na Facebooku, na streamy, na wszystko. Do wszystkiego macie w opisie linki. Tyle z mojej strony. Dzięki. Widzimy się. Cz.